Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit ki pe dominn laktialite an sa lindi 22 zanvie la. Enn avertisman siklonn klas D dan Moris. Deziem biltin siklonn ki finn tire 16h10 azordi indike ki sa sistem la pe intansifie e ki li pou vinn enn tanpet tropikal modere demin matin, lerla pou batiz li Candice. Sa 22 zanvie la, se enn zour istorik pou bann indou dan lemond antie. Ti ena konsekrasion Murti Ram dan Ayodhya, plas nesans Bondie Ram. Enn konsekrasion ki finn fer par Premie Minis indien Shri Narendra Modi. Dan kad konsekrasion Ram Mandir, plizier aktivite ti o program par bann diferan asosiasion sosio-kiltirel azordi, plizier bann devo ti prezan. Ek lor plan internasional, ti ena enn frap ikrenienn lor lavil Donetsk ki finn fer omwin 27 mor ek 20 blese. Mersi pou latansion. Enn avertisman siklonn klas 2 dan Moris. Deziem biltin siklonn ki finn tire 16h10 azordi indike ki sa sistem la pe intansifie e ki li pou vinn enn tanpet tropikal modere demin matin, lerla pou batiz li Candice. Bann niaz ki asosie a sa zonn bas presion la pou fer letan vinn niaze avek bann lapli. Piblik konseye pran tou bann prekosion ek pa fer bann sorti dan lamer. Sa 22 zanvie la, se enn zour istorik pou bann indou dan lemond antie. Ti ena konsekrasion Murti Ram dan Ayodhya, plas nesans Bondie Ram, enn konsekrasion ki finn fer par Premie Minis indien Shri Narendra Modi. Zot inn kapav swiv sa evennman la an direk lor MBC 10. Se enn seremoni ki finn dire plis ki 1 er tan ek finn deroule dan enn latmosfer de devosion, emosion ek ferver ki finn swiv par diaspora indienn dan sak kwin lemond. Premie Minis indien inn dir ki 22 zanvie se koumansman enn nouvo ler. Konstriksion Ram Mandir inn aport enn nouvo lenerzi dan lemond antie. Lemond antie so lizie ti brake azordi lor Ayodhya dan Lenn sa lindi la. Apre plizier semenn dintans preparasion, bann devo de Maryada Purushottam Ram finn anfin kapav swiv seremoni de Pran Pratishtha de Ram Lalla dan tanp Ram Janmabhoomi. A 10h30, ler Moris, Premie Minis indien Shri Narendra Modi finn arive dan Ram Mandir. Veti d'enn kourta dore asosie a enn dhoti krem ek enn patka, li finn pran sankalp, setadir promes, pou kapav fer seremoni konsekrasion selon bann ritiel. Se dan laparti ki apel Garbhagrih ki sa levennman istorik la finn deroule. Alor ki bann pourohit ti pe fer bann rit ek ritiel neseser pou konsekrasion de idol Ram Lalla, a lexteryer de tanp, nou ti pe kapav tann bann louanz Jai Shri Ram ki ti pe sante avek ferver ek intans emosion par bann milie de devo Bondie Ram ki ti vinn asiste sa seremoni konsekrasion la. A linteryer tanp, Premie Minis indien Shri Narendra Modi ti imerse dan bann lapriyer ki ti pe fer par bann pret pou resevwar benediksion divinn. Finn fer bann ofrand, Ram Lalla finn konsakre o kour de Abhijit Muhurat de 84 segonn. Apre bann ritiel, Premie Minis indien finn ofer delo lotis a idol de Ram Lalla e li finn anfin devwale. Koni sou le nom de Raghav, fis de larenn Kaushalya, form zanfan de Bondie Ram, li venere avek enn ferver imans. Premie Minis ki finn adres li a bann invite apre bann ritiel, finn deklare ki le 22 zanvie 2024, li mark debi d'enn nouvo er. 22 जनवरी 2024, ये कैलेंडर पर लिखी एक तारीख नहीं, ये एक नए काल चक्र का उद्गम है। गुलामी की मानसिकता को तोड़कर उठ खड़ा हो राष्ट्र, अतीत के हर दंश से हौसला लेता हुआ राष्ट्र, ऐसे ही नव इतिहास का सृजन करता है। ये समय सामान्य समय नहीं है, ये काल के चक्र पर सर्वकालिक स्याही से अंकित हो रही अमिट स्मृति रेखाएं हैं। जैसे उस समय काल चक्र बदला था, उसी तरह अब काल चक्र फिर बदलेगा और शुभ दिशा में बढ़ेगा। Premie Minis indien finn azoute ki apre pasians pou lekel nou finn fer prev ek pandan bann siek, ainsi ki bann sakrifis ki nou finn fer, Bondie Ram finn anfin arive e li pou reste pou touzour. Ram लला के इस मंदिर का निर्माण भारतीय समाज के शांति, धैर्य, आपसी सद्भाव और समन्वय का भी प्रतीक है। राम मंदिर समाज के हर वर्ग को एक उज्ज्वल भविष्य के पथ पर बढ़ने की प्रेरणा लेकर आया है। राम सिर्फ हमारे नहीं हैं, राम तो सबके हैं। आज अयोध्या का ये उत्सव रामायण की उन वैश्विक परंपराओं का भी उत्सव बना है। रामलला की ये प्रतिष्ठा वसुधैव कुटुंबकम के विचार की भी प्रतिष्ठा है। इस पवित्र समय से अगले 1000 साल के भारत की नींव रखनी है। मंदिर निर्माण से आगे बढ़कर अब हमें सभी देशवासी यहीं इस पल से समर्थ, सक्षम, भव्य, दिव्य भारत के निर्माण की सौगंध लेते हैं। राम के विचार मानस के साथ ही जनमानस में भी हो, यही राष्ट्र निर्माण की सीढ़ी है। Bizin souligne ki Premie Minis indien Shri Narendra Modi finn fer enn karem de 11 zour pou sa seremoni de Pran Pratishtha la. Li finn al dan diferan tanp de Lenn pou kapav akonplir sa tas la ki otman sinbolik. Ram Mandir, li finn konstri dan stil Nagara, selon bann presept de Vastu Shastra. Bann zev dar lor bann miray sa tanp la, zot retras lavi Bondie Ram. Ram Mandir Ayodhya, li plis ki enn proze konstriksion. Se enn inkarnasion vivant de listwar ek konflians lafwa. Dan kad seremoni konsekrasion Ram Mandir, ti ena enn seremoni kiltirel ki finn organize par Hindu Council yer. Premie Minis ek so madam inn alim lalanp dan sant Indira Gandhi. Se premie fwa ki enn program kiltirel inn fer dan Moris an kolaborasion avek tou bann asosiasion sosio-kiltirel. Prezidan Hindu Council dir ki li salie desizion Premie Minis akord 2 er-tan permision a bann fonksioner azordi pou ki zot kapav selebre fet lalimier. Bann Morisien inn alim enn santenn lalanp dan loko Hindu Mahasabha dan Port-Louis azordi pou enn selebrasion Diwali. Enn group fonksioner ki etidie Bhagavad Gita inn iliminn parkour Bondie Ram. Bann milie kilomet separ nou avek Ayodhya, me bann rasinn an komin retrouv zot dan mem landrwa. Bann fonksioner inn anvi konekte zot a konsekrasion Ram Lalla atraver iliminasion so sime pou so retour dan laviktwar, kouma bann ritiel milener inn montre nou e ki nou pratike sak Divali. Se enn loner pou nou, le 22 zanvie 2024. Nou'nn vinn la, nou'nn fer enn seremoni an loner de Ramji Bhagwan ki pe retourne an Lenn apre 500 bann ane. Enn gran zour azordi, nou alim nou sink lalanp tanto, se nou, nou welcome Ramji depi Banwas. An sa zour la, apart bann louanz a Shri Ram, finn transmet so bann prinsip strik ek so sans letik san okenn fay. Signifikasion profon bann liv sakre, zot enn leritaz ki konstrir nou lavenir selon bann organizater. Dan kontex de sa grand opening de Ayodhya Temple, nou pe distribie freely Bhagavad Gita a tou le fonksioner a Port-Louis, ikonpri bann etidian dan bann kolez. Nou lobzektif prinsipal, se koumsi pou to enlighten our future generation. Nou empower sa bann public officers la, ki demin bann la pou kapav impart this knowledge to their children, to their relatives, to their families, a tou lemonn. Bann santenn lalanp later ki resanble enn leker kouma enn sinbol pou bann ki anvi ankre lalimier zot devosion ek zot lafwa, sa bann ti laflam briyan la reflekte lexperyans Shri Ram pou akonpagn bann ki krwar dan li ver lakonesans. Dan Moris, Hindu Council inn retransmet an direk seremoni konsekrasion Ram Mandir dan minisipalite Port-Louis. Bann devo inn partisip dan prosesion an loner Bondie Ram. Prozeksion lor gran ekran pou boukou bann invite Hindu Council zordi gramatin dan lakour minisipalite Port-Louis. Jaya Siya Ram, Jaya Raja Ram, Jaya Radhe Shyam, Jaya Sita Ram. Mo mank enn tigit, mo ti pou vinn get sa program la. Mo'nn mank bis, bis pe aret, arete. Mo dir, mo pa pou gagn sa program la. Ram inn fer mwa vinn la, mo vinn la, premie dimoun momem. Pou nou, enn kiksoz bien extraordiner pou nou, parski sa li dan nou disan, li dan nou leker, li andan nou, me nou oblize vinn get sa. Azordi, se apre 500 bann ane ki Prabhu Ram pe retourn dan Ayodhya. Se enn vibrasion vreman extraordiner. Sa, nou bizin viv sa moman la. Sa Pran Pratishtha la, se enn zafer kot nou pa pou regagne ankor zame. Azordi, se enn gran zour ki, apre 500 an, ki konsekrasion de Ram Mandir pe fer Ayodhya. Donk, kouma zot pe trouve, pe fer live viewing pe pase. Kouma live viewing fini, nou pou tir enn julus, enn chariot procession. Inpe avan 11h30, bann selebran finn sante avek lazwa e answit zot finn prosed a enn lamars dan bann sime Port-Louis. Mo panse zordi, kan nou get kantite dimoun ki la prezan, se enn moman istorik. E nou espere, nou priye a seki Lord Rama donn nou kouraz, kapasite ki bizin pou nou kapav inspir nou lavi de so bann ansegnman. Pe mark enn zourne istorik dan kalandriye indou, kot nou pe selebre le retour de Lord Rama a Ayodhya e anmemtan pe inogir le Ram Mandir an Inde. Le Pran Pratishtha, li pa ke an Inde, a Moris, me atraver lemond. Tou kominote pe partisipe, pe selebre sa moman la, e se enn evennman memorab, enn levennman pou limanite. Kouma zot kone, enn avertisman siklonn klas D an viger dan Moris. Siklonn la pa ti ankor nome, me pertirbasion ki pe evolie dan lenor Moris inn pas lor alert nivo 2. Stasion meteo inn emet sa alert la 16h10. Fitir Candice reprezant enn danze potansiel pou Moris. National Crisis Committee inn fer so deziem reynion azordi. Nou ekout direkter meteo par interim, Raj Boonyadee. Misie Boonyadee, meteo finn emet lalert nimero 2 tanto. Dir nou ki sitiasion konsernan sa fitir tanpet tropikal la? Nou apel li enn monsoon depression, enn depresion monsoon. E la, li ankor an staz formasion. Nou pe swiv sa sitiasion la depi pa mal de 2 ou 3 zour, kot nou pe trouve ki la sirkilasion mouson persiste dan nou rezion. Ti ena plizier zone de basse pression, pre 430 kilomet o nor de Moris. E la, kouma li ete, li enn basse pression asosie a sa sirkilasion mouson la. Kifer nou pa ankor nom li, nou fini pas an alert 2, se ki li reprezant enn danze pou nou, e li tro pre a Moris, e se pa la premie fwa ki inn fer sa. An 2014, par exanp, ti ena enn depresion, enn tanpet ki ti pe evolie, nou apel li Edilson. Alor, kan li ti vinn pre a Moris, lerla li ti vinn dan staz nome. Donk, sa depresion la egalman, ofiramezir li pou apros Moris, li pou intensifie e li pou al enn tipe parey, mem karakteristik a Edilson, kan li pou vinn tro pre a Moris, lerla ki nou pou nom li. Alor, dir nou ki bann previzion zot pe fer an term trazektwar, intansite ek warning? Bon, bann model nimerik ki nou ena, ena enn konverzans dan so bann analiz, kot li pou ena enn tandans bouz ver sid. E si li pe bouz ver sid, li o nor de Moris, definitivman li pou rapros Moris. E nou pe atann ki demin, li pou rapros enn tipe plis a Moris. E asosie a sa, ena bann bann niazez ase inportan ki pou traverse se swar e mem demin matin, to demin matin. E li pou kontiniel e de tan a ot, li pou bann gro akonpagne doraz. E de se fe, etan done ki le sol e deza satire, li pou koz enn tipe akimilasion dan sertenn rezion abitiel. E definitivman, sa pou, sirtou bann rwiso, e nou ti pou konsey piblik pran bann prekosion, fode pa al dan bann plas ki size a bann debordman. E kouma zot pe prevwar warning pou evolie demin? Eski ena enn posibilite met klas 3 demin? Bon, kouma li pe evolie, ofe, le sistem mem, nou panse li pe ralanti enn tipe, me ena enn tandans li pou koumans akselere demin pandan lazourne e li pou rapros li davantaz. E si li pe rapros nou davantaz e li mintenir le trazektwar ki nou pe expect e sa fason bann model ki pe perform, e si li materialize, lerla le sistem, li pou vinn apepre pli pre a nou demin tar dan lanwit ou landime apremidi. De se fe, nou pe pans pou ogmant, plito escalate le warning, nou pe pans pou met enn klas 3 demin dan lasware, ver 19 er. Dapre bann evennman ki finn fourni par Meteo, bann lekol ek lakres pou res ferme demin konsernan lapli. Nou ekout Vis Premie Minis, Dokter Anwar Husnoo. Avek sa lapli ki nou gagne la, lasitiasion bann later bien satire. Savedir, mem nou gagn tipe lapli, nou kapav gagn bann flooding situation. Alor, kan nou pran tousala an konsiderasion, lerla nou gagn pwintaz demin matin avek Lameteo. Nou gagn ekout lasitiasion avek Lameteo tou demin matin, dan so biltin de 4 er. Lerla nou pou pran enn desizion dan ki direksion nou pou ale. Eski dimoun pou al travay, wi ou non? Sa desizion la, nou pou pran sa an fonksion komie lapli tonbe se swar e ki nou pe atann dan lazourne. Nou get nouvel letan, enn warning siklonn klas D an viger lor Moris. Deziem biltin siklonn pou Moris ki finn tire 16 er 10 azordi, lindi 22 zanvie 2024. Presion barometrik a Saint-Brandon pe montre enn bes kontiniel ki pe indike ki sa sistem la pe intansifie e ki li pou vinn enn tanpet tropikal modere demin gramatin. Lerla pou batiz li Candice. A 16 er, sa zonn bas presion ki santre anviron 430 kilomet preske nor Moris, lor latitid 16,3 degre sid ek longitid 58,1 degre est, li pe bouz dousman dan enn direksion sid-sid-est. Dapre so pozision ek posibilite ki li intansifie davantaz, sa zonn bas presion la pou kontigne apros nou rezion ek li reprezant enn menas potansiel pou Moris. Enn mouvman plis ver lesid pou kapav amenn sa sistem la pli pre an Moris. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.